Hi Queens, croeso nôl I PopT. A fyddech chi yn fodlon bod yn absolute legends a Tanysgrifio i'r sianel, hoffi'r fideo yma a gwasgu'r glwch bach notification. Yn ogystal â wneud fideos I PopT, fy swydd o ddydd I ddydd yw actores. Ac ar hyn o bryd, fi mewn ymarferion ar gyfer sioe newydd. A o'n i'n meddwl, wel, bydde fetha cŵl dod â chi gyda fi I weld beth sy'n digwydd tu ôl y llew mewn ymarferion. OK guys, mae hi yn 9 o'r gloch a mae fi a'r boys, Gwern, gwirhaia. No, you should come to our press episode. Ie, dyma Hyw. Come on, Hyw. Hyw, cwr off y llawr. Hyw. Shwai. Hyw a Gwern, maen nhw'n neud y daith gyda fi. Barod I fi ni ymarferion, guys? Nawr ni'n barod. Nawr bod ni'n gwneud marfer corff, ie. Right, let's go. Bore da! A dyma nhw, y bechgyn yn gweithio'n galed iawn. A fel fi'n gweud, mae rhaid I rywun ar sylwi, so fi jyst wneud siŵr bod chi yn iawn. Ie, jyst edrych ar ôl fy hunan, neu'n siŵr bod y gwaith yn cael ei wneud yn iawn, chyfo? So ar hyn o bryd, ni'n cario y set mewn i'r neuadd lle ni'n ymarfer, achos heddi ni'n mynd I ymarfer gyda'r set! Sy'n exciting iawn, ond ie, fel fi'n gweud, fi obviously yn helpu lot. So hyn yw set ni. So be ni'n neud ar hyn o bryd yw ni'n rhoi y set lan, achos ni fydd yn goffod neud hwn pam ni'n mynd ar y daith. So far, so good. Dwi'n rhy gymleth ar hyn o bryd. So, gawn ni weld. Mae Meib yn mynd I helpu fi nawr. Say hi. Hiya. Ddim yn y dda. OK then, ni newydd cael cinio, a mae Gwern a Hyw yn mynd I fynd dros golygfa ymladd. Mae'n ffrind gofio bod ffeit wedyn, ymladd. A gyda llaw, mae unrhyw beth chi'n mynd I weld nawr, mae fe yn cael ei wneud mewn ffordd saff. Ni wedi bod yn ymarfer rhwng gyda pobl proffesiynol. Sneb yn cael niwed go iawn os y boes. Na, ni wedi wneud mewn ffordd really saff a sneb yn cael niwed. So, barod amdani? Odyn. Let's go! Beginning, so fi a Georgia. O ti? Na. Ie, ti yn? Ti'n gen beginners? O pwy? Fi a Georgia. Mynd ar botel. Smasho'r botel. Ie. O'n I heb orffen ar botel na. Na'r wedi smasho. Fel ti. Waster. Mae'n fi yn troi bwrw fe'n y bola. Ie. Fi'n mynd I stringo. Miso. Dro rownd. Dal... Cymeriad yma. Dal mal, ie. Dal mal So fan hyn. fi'n dal ar fel un. Sa'n rili dal arno fe fi. Na, esgus, ie. A so fi sy'n yn control fan hyn. Ie. I wneud e mwy ddiogel. Ie. So ni... Gweiddi. Sypa. Fydd y cymeriad, mae George yn dod siŵr fi wedyn. Byddai. A wedyn ar y cyw pryd mae George yn eithrioliad, fi'n gweud, get off! A mae swing yn dod nôl. Mae'n ni lleoli gan bod ni'n digon beth i'r gilydd. Ie. Swing yn ôl yn digon gyflym heb actually bwrw Georgia. A wedyn, mae hwnna'n mae'n gwybod llaw. A fi, really off. A diwedd y sioe yw hwnna? Iawn, so, ni am gael rhediad o'r sioe Gymraeg. O, nes I anghofio gweud wrthoch chi hefyd, guys, ni yn neud y sioe yma yn ddwyieithog, yn di ni? So mae'n lot I gofio. So gathon ni rhediad o'r sioe Saesneg bore yma, a nawr ni'n mynd I drial yr un Cymraeg. Gawn ni weld sio mae hwn yn mynd. Iawn, bod fi'n mynd e. Na! Fi'n iawn, dwcha. Yr unig beth sydd fe edrych ymlaen amdano yw'r parti yma. Sy'n lot o'r ymlaen, os e? Ni fydd yn smashed. Well guys, ymarfer Cymraeg di mynd OK yn do. Anghofio bach o leins, Beth ni'n ei nawr yw ni'n tynnu'r set lawr, fel bod ni'n ymarfer yn iawn. That came off naturally then.
Just bod ni'n cael ymarfer rhoi y lan a lawr yn yr ysgolion, fel ni'n neud yn awr. Ond ie, fel chi'n gweld eto, fi'n helpu loads. Na, roedd y camera lawr actually helpu boys, a welai chi nôl yn y bythynod. Sa'i di gweud wrthoch chi, ond yn ogystal â ni fel criw Cymraeg, mae yna griw Gwyddelig yma hefyd, a mi fydda nhw fynd ar daith o gwmpas Iwerddon. A mae yna un dyn yn benodol, one man in particular, really eisiau syrenu yn vlog PopT, and you've learned a Welsh phrase, haven't you? David, do you want to say? Bore da! Bore da, but it's not even bore, is it? It's prynhawn at the moment. It's afternoon. So, Prynhawn da! That was really good! So, ar ôl dod nôl o ymarferion, mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni'n gwybod y geiriau ar gyfer fori. So fan hyn, mae dyfu'r sgript, a mae'r 3 ohono ni, yndyn ni, yn mynd i just fynd am bach o line run, i wneud yn siŵr bod ni'n gwybod y geiriau, achos mae'r cyfarwyddwr artistig yn dod mewn i wylio ni fori. So ni angen bod on top form. Okay guys, mae bach yn hwyrach, ni nôl yn y bwthyn, ni gyd i cael cawod a ni'n barod i fynd mas am swper, ond cyn i fi orffen y vlog ma, mae rhywbeth really pwysig ni eisiau'r gwylwyr wneud, yn dos e boys? Tanysgrifio. Dad yn sylwad. A hoffi'r fideo. A gwasgu'r gloch bach, notification, ond tan fideo nesa. Tra! Tra! Fi'n caru PopT.